Prezidente Repúblika José Ramos Horta triste tanba tinan 20 resin ona, governu la tau matan ba Defensoria Públika no defensór hanesan oan-kiak iha Estadu ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata hala'o vizita ba Defensoria Jerál Repúblika iha Balide, Sesta loraik. Nia dehan triste tanba durante ne'e Estadu nunka tau matan ba Defensoria Públika. Tanba ne'e Prezidente sei ko'alia ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi fó tulun sira. Infelizmente, tinan sira nia laran ne'e, governu nunka hanesan haree Defensoria Públika hanesan instituisaun, hanesan Procuradoria Jerál da Repúblika, hanesan tribunál sira. Entaun ita haree be fatin mak ne'e, balu mak ne'ebá ne'e uma kaleen, ferrugem tiha ona, ar kondisionadu la funsiona, ida mak ne'ebá ne'e, la iha ida ke iha kareta, advogadu sira be defensór públiku la iha kareta. Ida uza nia kareta, la iha kareta Estadu, la iha kombustivel, sira mós tenke tau gazolina. I, portantu, ha'u hanoin, ita-nia rai ida-ne'e ke demokrasia, hotu-hotu iha mundu admira Timor nia sistema demokrátiku, direitus umanus. Entaun tenke hatudu ho koerénsia ke Defensoria Públika iha Timor ne'e hanesan be, kompara ho mundu, ida ne'ebé ke bele hatete númeru enkuantu Defensoria Públika. Ne'e duni ha'u sei ko'alia ho Ministru, ko'alia ho embaixadór sira para haree oinsá bele halo esforsu boot para hadi'a infraestruturas, mobilidade, dignidade sira-nia, i fó tan mós, klaru, apoiu ba formasaun tékniku profisionál. Prezidente dehan ema ne'ebé iha Defensoria Públiku ema dedikadu, tanba sira hotu formadu, no Ministru Justisa mós mai husi Defensoria Públika, i sira-nia formasaun boot hanesan juís. Nune'e mós Ministru Justisa Sérgio Hornai dehan ba oin governu sei apoiu Defensoria Públiku. Loos duni, governu sei haree ida-ne'e, maibé ita-boot sira hatene muito bem katak ha'u foin bá. Mas ne'e la'ós razaun. Ha'u koñese didi'ak kona-ba Defensoria Públika, hamutuk ho Defensór Públiku Jerál, ho kolega sira seluk. I ohin ha'u hetan responsabilidade atu bá hamutuk iha governu ida-ne'e, para atu haree took saida-saida mak ha'u koñese, saida-saida mak ha'u hatene, ha'u sei ko'alia ho Defensór Públiku Jerál, ho nia adjuntu, ho nia koordenadór sira, para oinsá mak ita bele halo projesaun ida, hanesan ohin Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika temi tiha ona iha ninia alokusaun, iha nia intervensaun sira. Nune'e mós Defensoria Públika Jerál, Câncio Xavier, kontente tanba bele hetan vizita husi Prezidente Repúblika, hodi haree besik liu kondisaun ne'ebé iha. Ko'alia kona-ba asuntu vizita Exelénsia Prezidente da Repúblika, ne'e primeira vez. Primeira ami orgullu tanba Xefe do Estadu bele mai vizita fatin ne'ebé simples, mas, no entantu, iha kondisoens vizita ne'e, Exelénsia Prezidente bele haree besik liu kona-ba saida maka ami enfrenta. Emerenciana Pinto, STL News.